Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboh umat singoh Fir'aun, umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugöt, tetangga ngon tetangga jimupake. Maka Fir'aun, posisi umat nyan singoh, awaknyan namboi sa, kah namboi dua paléh, lôn namboi lhèe. Ternyata ibu bapak, orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji kita dibandingkan Fir'aun. Bukan rot murtad ilèe, rot buet. Makanya bang-bang tuan bandum, mari sama-sama tanyoe dalam menyongsong bulan Ramadhan nyoe minta maaf sesama-sama kita. Pat meurumpok bak jalan lakèe meu'ah. Nyang nangka nyoe ijo-ijo aneuk mata takalon nyoe tajak lakèe meu'ah. Namun, yang paling baik, Rasulullah pernah mengingatkan Uqabah. Peue geukheun bak Uqabah, "Ya Uqabah, maukah engkau kuajarkan beberapa amalan? Bila kau mau melakukannya, Uqabah, maka Allah akan memberikan pahala kepadamu lebih daripada amal yang lain." Meunyoe amal nyoe 100, 1000 diberikan 100, maka amal ini 1000 pahala diberikan oleh Allah. Meunyoe amal nyoe geujok lé Allah 10, maka ini 100 pahalanya diberikan oleh Allah bila engkau mau melakukannya. Lôn tem, ya Rasulullah. Apa amalan itu, ya Rasulullah? Pertama, sil man qata'aka. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe nyang galak peuputoh saudara, manggak nyan cit han meusyedara ngon tanyoe. Kiban, tanyoe nyang jak lakèe meu'ah bak gobnyan. Kon tanyoe adék nyang han saudara ngon bang, tapi bang hana diakui lé tanyoe sebagai adék. Namun ketika itu kita sendiri sebagai adék yang datang menjumpai abang kita untuk meminta maaf. Salah gobnyan, tapi tanyoe nyang jak bak gobnyan. Ini mudah kita ucapkan, bang, tapi sulit, kakak, untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tapi cobalah, bila sanggup tanyoe lagèe nyoe, insya Allah, insya Allah, insya Allah, pahala lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, mulai singoh beungoh, jak tanyoe bak caleg-caleg, ha. Ka peumeu'ah, ka peumeu'ah desa Macik. Kon Macik? Hana Macik top kawan nyan. Dan nyang Macik peulaku lagèe nyoe kon ka hantong na awai-awai laén lom. Nyoe Macik jak bak kah ilèe. Meunyoe ka lakèe pulang péng kah hana lé péng Macik. Ka peumeu'ah desya Macik. Ka peuidin péng kah untuk Macik. Wah, hana lôn peuidin. Meunyoe hana ka peuidin hana masalah. Jeuet utang makcik bak kah. Singoh meunyoe kana raseuki makcik, makcik jak intat. Meunyoe na lagèe nyoe cara tajak kakak ibu lôn tuan bandum abang, meulinggai tanyoe. Gohlom na mudah raseuki untuk lakèe tabayeue utang nyan. Meulinggai, Allah yang akan membayar utang ini nanti di akhirat. Lakèe meu'ah dah ilèe. Ah, ni, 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 ada. Dan yang lebih lom, minta maaf kita kepada suami kita sendiri. Ah, nyoe lam kawan nyoe ibu bapak, nyoe lakèe meu'ah nyoe hana susah bak lôn. Nyoe na seubahagian tanyoe malam nyoe kadang nyang ka pisah teumpat éh ngon lakoe na nyang 2 buleuen. Rumoh sapat, tapi éh hana. Nyan kiban, malam nyoe teuk pakat éh bali. Oi, nyan. Ayah, hai. Malam nyoe bele bak dapu taéh. Pak cit, no. Lagèe nyan. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Usahakan paksa diri kita. Ya, tulak pintoe kama biu untuk kheun bak jih. Jeuet ku éh nan. Meunyoe iseungab inong tanyoe umpama hana iseuôt sapeue, nyan meutanda jeuet. Tamong ju. Bèk preh iseuôt, sabab inong nyoe jih na sifeuet malèe. Embong na bak jih, malèe na bak jih. Sok jual mahal, jual mahal. Ah, di Baneng nyan. Jual mahal. Tanyoe, meunyoe ka lagèe nyan, mumpama i, ha, ju. Peuteun apa yo? Ju nan. Bèk tapaksa tanyoe. Tanyoe meumuphom. Sifat dan kriteria seorang wanita kita harus mengerti. Kalau diamnya seorang wanita, jeuet. Jeuet tanyoe meukawen. Engkau meukawen saboh teuk jeuet. Meunyoe seungab, tutu ju. Hayak ju. Amok ju sigoe. Tapi meunyoe nyan tatanyong, sigohlom habéh tatanyong, ka jaweueb. Ci ujoe. Kupeucampli. Ya? Bèk enteuk kan bak pintoe jeuet ku éh inan malam nyoe mai, seungab mantong i. Jeuet kalon bak lahé-lahé na. Jeuet mai, seungab mantong. Bèk tanyong. Meunyoe jeuet ka seuôt jeuet. Meunyoe han jeuet bèk ka batom lagèe nyan. Bèk lagèe nyan. Éh ju. Ha. Bagaimana kita bisa memperbaiki diri kita, hubungan kita dengan masyarakat banyak, sementara dengan istri dan suami kita sendiri hana gèt? Jangan biarkan ini. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, apabila seorang suami tidur ketika malam tanpa reda kepada kalian, dari malam sampai paginya kalian dikutuk oleh penduduk langit dan bumi. Yue, yue. Pagai. Nyoe puasa ka toe. Bagaimana nanti keadaan kita ketika berbuka, sabe-sabe meucungam-cungam ngon lakoe, kok hana timang sagai? Lakoe aséng, inong aséng. Peugah haba ka ngon lakoe ngon aneuk. Buka aneuk, buka aneuk. Ngon lakoe, kah buka aju, kah buka aju, ya, bak ngon aneuk jih. Tanyoe han tapeugah haba ngon lakoe. Bèk, peubiasa lom. Memang ini sulit. Malu, nah. Ego diri ada, tapi bang, mundur selangkah untuk langkah kita panjang di kemudian hari, apa salahnya? Ngalah dengan lagèe nyan. Nyan. Tak ilah nyamuk. Ayo, minta maaf sama-sama kita. Sama-sama tanyoe. Yang pertama, kita benahi keluarga kita. Yang kedua, ngon tetangga-tetangga tanyoe. Yang menyambut bulan suci Ramadan, sebahagian daripada orang yang bahagia dengan kedatangan bulan Ramadan, mereka mau membersihkan diri mereka daripada dosa. Dan sebahagian. Iji ureueng nyang bahagia kedatangan bulan Ramadan nyoe hana meusti ureueng nyang bloe teuleukong barô, kue meusileuleuk, kon meunan. Memperbaiki diri dan menekan-nekan sifat batiniah kita. Uyubul qalbi, penyakit hati, tateugon-teugon lam bulan Sya'ban, itu pun bagian daripada orang yang suka dan gembira dengan kedatangan bulan Ramadan. Orang yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka ampunan di depan menantinya. Kan? Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabu, pelit, bingkeng, gob bloe moto jih deumam, gob bloe umong jih tijok teuuem, gob teurimong meulintèe jih hana mangat badan. Nyoe peunyakét-peunyakét nyoe teugon-teugon. Nyoe mandum peunyakét nyoe na tanyoe, lôn na cit. Sama tanyoe. Siapa pun kita, penyakit hati itu tetap ada. Tergantung bagaimana cara kita menekan sifat itu agar dia tak muncul ke permukaan. Nyan mantong. Teugon-teugon. Teugon-teugon. Nyoe sakét até tanyoe keu gob teugon, teugon. Gob bloe moto. Hana peue dapat sakét até. Nah, sebagian kan? Gob bloe moto, kredit ya, kredit, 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 kredit. Dua uroe teuh itarik ya, itarik ya. Iban ureueng lagèe nyoe. Iban cit keu manusia tanyoe. Paksa. Walaupun hati kita tak enak ketika itu, jangan ucapkan dan keluarkan, paksa teugon-teugon. Cit hana mangat até tanyoe. Lakoe tanyoe saboh kantung awaknyan. Di lakoe jih bloe moto, lakoe tanyoe hana. Macam hana. Iban dah peugöt mah. Jadi, tanyong bak lakoe tanyoe, jih pakon bloe moto, tanyoe pakon hana. Mai tanyoe hana, jih na, maka jih bloe moto, tanyoe hana, padahai bloe moto. Nah, tong nyan Honda-Honda saboh ka jeuet. Manusia lagèe nyan jih bloe moto, tanyoe tabloe cit moto. Nyoe tabloe moto tu. Oh, hana, na cash money, tabloe kredit. Nyoe bang, kalau dipaksa lé inong tanyoe cok moto ngon kredit, jangan kalian mau. Dan ibu, meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe cok moto ngon kredit, bèk awak nyoe tem. Efek nanti besar nanti di kemudian hari. Di ketika tatôb hana ngon peue tatôb, ye awak glazing selalu di. Nyan lakoe tanyoe bagah beungèh rumoh. Hana tuho taju. Maka meunyoe ipakat bloe pakèk lasik, bèk tem. Meunyoe ipakat bloe kredit, jangan mau. Peugah bak lakoe, tapeusapa biôk-biôk ilèe ayah, singoh meunyoe kana raseuki tabloe cash. Mangat taéh, mangat taék, mangat taduek, mangat taibadah, dan mangat tajak meu'en-meu'en. Hana meupikiran tanggal untuk tatôb nyan. Ji meunan jih. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, ya? Jadi ka nyoe. Memutuskan tali silaturahmi, nyoe hana meuteumé ampunan di malam nisfu, yang kedua, yang hana meuteumé ampunan di malam nisfu Sya'ban itu yaitu orang yang suka mabuk. Balot tibak lé. Meugelek. Ana ya? Tangan tinggong tarék. Meupingkong-pingkong minan lagèe aneuk iték. Nyan habéh seunang tanyoe. Nih, orang yang suka mabuk, tak dapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Ilôn hana geupeuamphon Allah, bubek.